Aijja 4 tarík Novembar 2020 buidbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hóboror mazé Bangladecór hókumote Bangladecór sára loi de Ruáingga rifúzir kemfottú 1 lak foijjonto Ruáingga musolmanoré e macór Novemboror lóti cúru goríyoré Bacáncóror mazé loiza cúru goríbou, én hoiyóre boyan goijjé. Bangladecór hókumote Bacáncórot hondilla Ruáingga musolman ókkoloré loizadde yíanor hóbor. Yar baade Bormar decór teroristor uira tuure Ísingor ziyólor mazé foóñsai diyé. Arkan estetot beci sá zaga ókkolor mazé Bormar decór hókumote búthottún kensel goijjé dé iín, zibá niki Mogor ANP-r parti asé, híbaré kensel goijjé dé héndilla óiye, én hoiyóre Mogor ANP-r partir torfóttu boyan goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boináin ókkol añárár hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boináindor héçe ciyar goríbolla bóliyoré aros gorá zar. Bangladecór Ruáingga rifúzir kemfor mazé sára loi de Ruáingga musolman ókkolor bútottún 1 lak foijjonto Ruáingga musolmanoré Bacáncóror mazé loizar ham Novemboror e macór lóti cúru goríbolla bóliyoré purugram gorér, én hoiyóre Bangladecór Ruáingga rifúzir kemfor mazé kemfor zimmadar asé dé hókumotor zimmadar ókkole boyan goijjé. Bacáncóror mazé Bangladecót Ruáingga rifúzir kemfor mazé becá-becí manúic dhola dhoilla kuta haitta dé hétolla bóliyoré hínti 1 lak foijjonto Ruáingga musolmanoré Bacáncórot loizaibólla bóliyoré Bangladecór hókumote kucíc gorédde becá-becí deri ór. Bangladecór hókumote yar age héndilla Bacáncóror mazé loizaibólla kucíc goijjíl, kamiyabi nóoiyó. Ehón Bangladecór Ruáingga rifúzir kemfot sára loi de híntin 1 lak foijjonto Ruáingga musolmanoré Bacáncóror mazé loizaibar ham Novemboror macór lóti cúru goijjúm, én hoiyóre Bangladecór mazé ziín niki Ruáingga rifúzir kemfor mazé hókumotor zimmadar ókkol asé híine boyan goijjé. Bangladecór hókumotor torfóttun héndilla boyan goilleyó Bacáncór hodé dhiya híba uiththé dé bór bicí deri nóor, híbar mazé tuánor hótora asé, ar mousumor hótora ókkol asé, ar Bacáncóror mazé loizaibóu dé manúic ókkol híine duniyar loiyóre taallukat gorí nofaríbou, ar hítara héçe táite sikiuritir uore honó kessú geranti nái, hétolla bóliyoré Ruáingga musolman ókkol Bacáncóror mazé luwá zaibolla bóliyoré nosár. Héndilla Ruáingga musolman ókkoloré modot goré dé UN, NGO, INGO ókkoleyó zibá niki Bacáncór bóli hoiyóre dhiya asé, híbar mazé manúic táki fare dé héndilla nóoiyó, hétolla bóliyoré dhiya híbar mazé Ruáingga musolman ókkoloré loizar hoddé yíanor mazé añára becá-becí sinta gorír, én hoiyóre hítarayó héndilla elan goijjé. Bangladecór hókumotor torfóttun Septembor macór mazé Ruáingga musolmanor moulovisáb ókkol, murubbi ókkol, ar héndilla kemfor zimmadar ókkoloré Bacáncóror mazé loizaiyóre Go and See Visit bóli hoiyóre purugram gorí loigiyé. Loizaiyóre baade hítararé deháiyoré wafes aníyoré Bangladecór hókumote ehón Bacáncóror mazé 1 lak foijjonto Ruáingga musolmanoré Novemboror lóti cúru goríyoré loiza cúru goríbou, én hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttu boyan goijjé. Bangladecór hókumote Ruáingga musolman ókkol loizaibóu dé híinor namor listi serang ókkol ehón kemfor mazé kemfor zimmadar ókkole gorér. Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé dé héçe foóila sáator mazé ziín niki Bacáncóror mazé zaibolla bóliyoré saádde razi óiye dé hítararé nibou, híyar baade ziín niki keraim goijjé dé, kosúri goijjé dé asé hítararé loizaibóu, híyar baade oinno kemfottú oinno arekkán kemfor mazé zaiyoré táikke dé héndilla manúic ókkoloré Bacáncóror mazé loizaibólla bóliyoré Bangladecór hókumote purugram gorér, én hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttu boyan goijjé. Bul loiyóre Malaysia zaibolla zadde 300 foijjonto Ruáingga musolmanoré Bangladecór hókumote dóriyoré ehón Bacáncóror mazé loigiyé dé hítarattún Bacáncóror mazé táito mon nohór, hítara Ruáingga rifúzir kemfor mazé wafes aibólla bóliyoré kucíc gorédde thaimor mazé Bangladecór hókumote aró 1 lak foijjonto Ruáingga musolmanoré Bacáncóror mazé loizaibólla bóliyoré kucíc gorér. Bormar decór teroristor uira tuure Novemboror 8 taríkor mazé bút óibou dé, bút híba baade Novemboror 17 taríkor mazé kuthor mazé tulí, tarár rumor mazé tulíyoré sáit goríbou, én hoiyóre Rengun Annó Báin Karain tarár rum asé dé híanor torfóttu gotá háilla boyan goijjé. Bormar decór ijjotor uore háni óde moddimar dára diyoré kes kúliyé dé Bormar decór teroristor uira tu híba 1 bosór foijjonto luhái tákiyoré baade Novemboror 2 taríkor mazé Yengungor Annó Báin Karaingor fulicor gáñthir mazé aiyóre házir óiye. Fulicor gáñthir mazé aiyóre dóra diyé dé teroristor uira ture ehón bon goríbolla buliyóre rimen loiyóre baade Ínsingor ziyólhánar mazé loizaiyóre hítare bon goríyóre aijjé. Hítare bon gorí eriyóre baade Novemboror 17 tarikor mazé Tararungor mazé aníyóre hítare sáit goríbou en hoiyóre Rengumor Anno Bain Karain Tararung asé dé híyanor torfóttun gotá hailla boyan goijjé. Gotá hailla Rengumor Anno Bain Karain Tararung asé dé híyanor mazé kessú tor ókkole zaiyóre teroristor uira ture bon goijjé dé yíanor babote horotal goijjé. Hítara horotal goijjé dé thaimor mazé We love Wiratu en hoiyóre habosor mazé sainbod ókkol lekíyóre hítara héndilla horotal goijjé. Wiratu nize baziyó Wirature zibá niki decór ijjotor uore hániyo dé moddimar dára 124 diyé híba hítare di no fare, híba monzakka kanun diyé dé en hoiyóre híte boyan goijjé. Ehónor thaim ibár mazéyó Bormar decór military general Min Aung Hlaing e Bormar decór mazé ziín niki Borma koumor uore héndilla Buddhist dórmor uore ador asé dé héndilla manúic ókkolóre bút dibolla buliyóre híte boyan goijjé. Héndilla Rengungot Mandelor mazéyó kessú pablik ókkole ziín niki Borma koum ókkol koumolla dé Buddhist dórmolla buliyóre ham gorédde ziín niki Miyucai koum ókkol asé híinoré bút dibolla buliyóre yó hítara egaza héndilla aros gorér. Kintu ehón Bormar decór military general Min Aung Hlaing e Buddhist koum ókkolóre ador gorédde, Buddhist dórmoré than asé dé, Buddhist dórmolla buliyóre ham gorédde héndilla manúic ókkolóre bút dibolla elan goijjé. Héndilla elan goillé yó 2008or kanunor mazé Buddhist dórmo hoóde híba Bormar decór mazé becicca koum ókkole mane dé uggúa ijjotola dórmo. En hoiyóre 2008or kanunor article nombor 301or háitor mazé lekké. 2008or kanunor article nombor 362or mazé Kiristan dórmo, Islam dórmo, Hindu dórmo ar héndilla jinnat fuzé dé dórmo ókkoló Bormar decór mazé asé dé yían añára mani loiyí. Dórmo híinoré sóolibar babote zendilla modot gorá foré héndilla modot gorí zaiyum en hoiyóre 2008or kanunor mazé leká asé. Kintu 2008or kanunor mazé héndilla leká tákile yó ehón Bormar decór military ókkole ar héndilla Bormar decór hókumote ziín niki Bormar decór mazé Islam dórmo, Kiristan dórmo, héndilla oinno oinno dórmo ókkol asé híinor uldha pabondi lagai híinoré becá-becí zulum gorér. Arkan state or Nowan Tonso ar héndilla kessú fara ókkol Rekua ókkolor mazé Bormar decór hókumote no goríbou en hoiyóre elan goijjé dé yíanoré sailé Arkan state or Mogor ANP r partyre bútottu cancel goijjé dé yían dehá zar en hoiyóre Mogor ANP r partyr torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Dho Enu Singh dé híbaye boyan goijjé. Mogor ANP r partyr torfóttun ekkán gotá hailla elannama nelaiyé dé híyanor mazé ziín niki Arkan state or Nowan Tonoré bútottu cancel goijjé, ton híinor mazé beggúlun Mogor ANP r party zite dé zaga, Mogor ANP party zite dé zaga híinoré bútottu cancel goijjé dé, iínoré sailé Mogor ANP r party híbaré Bormar decór bútor babote commission asé dé híbaye ekkubare báñgi felaiyé dé héndilla dehá zar en hoiyóre Mogor ANP r partyr zimmadar Dho Enu Singh dé híbaye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. 2015or bútor mazé zaga híinor mazé NLD r partyr torfóttun uggúa parliament member uddúa boni no faré, zaga híinor mazé beggúlun Mogor ANP r partyr parliament member ókkol boinné dé. Ehón Bormar decór bútor babote commission or torfóttun héndilla Arkan state or zaga híinoré bútottu cancel goijjé dé, iínoré sailé Arkan state or mazé ziín niki Mog ókkol asé híinor decittar hók, insánor hókoré mari goijjé dé yían dehá zar en hoiyóre Mogor ANP r partyr torfóttun elan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Kintu Mogor ANP r partyr torfóttun héndilla hoilé yó commission e háliga commission monca loiyóre yían elan no goré, yían elan goitté, yían fáisala goitté Bormar decór hókumot Piyeteye Winji zibá Home Minister hoó híba, Bormar decór militaryr torfóttu defence montiri asé dé híba beggún boiyóre ziín niki larái solédde zaga ókkol asé, securityr uore nuksan asé dé zaga ókkol asé, híinor mazé bút no goríbolla buliyóre fáisala goijjé dé en hoiyóre Bormar decór bútor babote commission asé dé híbaye héndilla boyan goijjé. Arkan state or mazé kulahale búthal 16 lak foijjonto asé. Bormar decór búthor babote commission asé dé híbaye Arkan state ottu beci zaga ókkolore bútottu cancel goijjé dé híyanor zoriya 12 lakor uore manúic búçottú kensel óiye, en hoiyére Mogor ANPr partir torfóttun elan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. TMTVr hóboróre cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé becá bicí cúkuriya. TMTVr hóboróre saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyére YouTube adde Facebookor peijor mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolóre saité mone hoilé TMTV cenelóre laik goró, komen goró, ciyar goró, sabskraib goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muúntu fottí din házir ói fari fán dua goró. TMTVr Facebook page. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.